Tini tamoni bagwi chwng no ma ringkha? Iko ani nongno ringma khai ani bwsa iko ochol, aboni bagwino ringo. Hwnkhe tei bono bwtwi chubachu man, ano kisa 10 rok chubathun hwnwi ang nongno ringta. Bwswk bosor wngkha bini mosori hamya? Bini mosori hamya 1999 o bo jormo wngo do, hwnkhe abono 14 bosor wngkha ta, motamuti 14 bosor wng tongo. 14 bosor hai wngkha ta na? Hwnkhe norok bo jaga bo twlang nai khe bono? Chwng Agartala o twlangkha, bono rugi Tulasipur boti khaimani ulo bono twlang thangkha GB hospital o. GB hospital o thangwi je tongmani 2.5 mas tongbokha do. 2.5 mas tongma bisingo eko hamri ma muliya ta. Tak phano hamya kho na? Tak phano eko ya ek side yakung mo disturb wngkha ta. Yakung. Hwnkhe obo haino chwng to nuk phaikha norok khoroknwi no tabuk mo haino o nogo ochol wngwi tongjakmani. Hwnkhe norok bahai rok khe chalai tonglaijak? Chwng eko ration ni mairung rok no surogwi abo bai no borom bosong khe chalai ma tongkha, tei ang bo kam kwrak khai maya wngkha. Hwnkhe lukurok thani tamo kok kwcharnani muchung? Abono chwng bongno ang koyo, ano khe borok chubathun hwnwi ang khai muchungjak ta, chubanani bagwi. Lukurokni chubachu maya hwnkhe mungsa khaina kwrwi kha na? Mungsa, kunu mungsa pot kwrwi kha ani, atwi obostai tongo. Nang omo bo para kwlai? Chini mo Boirabil para. Boirabil para. Asrambari. Asrambari. Tondo, kaka nini mung sadi bung. Ani mung khai Sachindra Debbarma. Sachindra Debbarma. Ano mo bo ponchayat bai khobjak? Chini mo iko Tuichangrangram ponchayat ta. Tuichangrangram ponchayat. Nini sajwkni bumung hwnkhe? Reshmi Debbarma. Reshmi Debbarma.